Maitei rory, mba'éichapa. Jahechamíta ñane rembiaporã ko ára pegua. Vamos a ver la tarea del día. Ñahesa'ỹijóta hína mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽnga. Vamos a analizar estos ñe'ẽnga, estos dichos populares. Mba'e he'i ko'ápe. Emoñe'ẽmi ñe'ẽnga. Remuñárõ rehupytýne. Upéi he'i, Suerte nañaronaséi, sino ñaguerõko'ẽnte. Jagua ha mirõ ndofaltái karrerahápe. Upéi he'i. Maitei rory, mba'éichapa. Jahechamíta ñane rembiaporã ko ára pegua. Jahesa'ỹijóta mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽnga. Vamos a analizar qué significa estos dichos. Remuñárõ rehupytýne, que si perseguís algo lo vas a alcanzar. Suerte nañaronaséi, sino ñagueroko'ẽnte. No nacemos con suerte, sino que la conseguimos por el camino o nacemos. Maitei rory, jahechamíta ñane rembiaporã ko ára pegua. Ñahesa'ỹijóta ko'ã ñe'ẽnga, he'i péicha, ñamoñe'ẽ. Emoñe'ẽmi ã ñe'ẽnga, leer estos dichos. Remuñárõ rehupytýne. Suerte nañaronaséi, sino ñagueroko'ẽnte. Jagua ha mirõ ndofaltái karrerahápe. Upéi he'i, Ehai mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽnguéra ñe'ẽngápe. Aclarar el significado de estas palabras encontrado en el, en los dichos. He'i, muña. Muña significa al correr, perseguir. Hupyty significa alcanzar. Ñagueroko'ẽ significa amanecer con eso, con algo. Emoĩmba mba'eichagua ñe'ẽ ojepuru ã ñe'ẽngápe, guarani año, jopara térã jehe'a. Entonces, completar los espacios con de qué manera están escritos los siguientes textos. Si solamente en guaraní, en jopara o jehe'a. Recordemos que en guaraní es cuando está totalmente escrita en guaraní un texto. Jopara es cuando en una expresión hay palabras del castellano y palabras del guaraní. Y jehe'a es cuando hay una mezcla de palabras. En la misma palabra se utilizan parte del castellano y partes del guaraní. Techapyrãve jaguereko ndofaltái. Falta, faltar es en castellano. Y acá tienen do, la partícula prefija del guaraní y la i también, ¿verdad? Para indicar in. Entonces, es una mezcla. Eso sería jehe'a. Upéicha ñamoĩta ko'ápe. Remuñárõ rehupytýne, ojehaípa guaraníme, joparápe térã jehe'ápe, jagua ha mirõ, ñaguerõko'ẽnte ndofaltái. Entonces vamos a poner acá al lado. Upéi he'i, Ehai, ehaiguy ñe'ẽ aty ohoporãvéva ñe'ẽngáre. Subrayar entonces la que mejor corresponde a la respuesta. Remuñárõ rehupytýne, qué significa? Que si persigues lograrás, alcanzarás tu meta o que nada te detenga. Pues no, ohoporãve hese si persigues lograrás. Suerte nañaronaséi, sino ñagueroko'ẽnte. Va a ir mejor. La suerte es solo para algunos, la suerte se logra trabajando de temprano o no se nace con suerte, sino que se, se amanece con ella. Péva ha'e upéicharõ pe ohoporãvéva hese. Upéi he'i, Jagua ha mirõ ndofaltái karrerahápe. Los curiosos, como los perros, son infaltables en cualquier evento. En las carreras existen muchos perros y curiosos. Mirones y perros van a la carrera. Péva hína pe ohoporãvéva hese, he'iséva el significado de ese dicho. Se utiliza una comparación entonces para expresar esta idea. Porandu'imi ejepy'amongeta hag̃ua. Entonces pregunta para analizar. He'i, Mba'épa rehupytyse nde rekovépe, mba'e reipota oiko ndehegui? Qué es tu meta en la vida? Qué pretendés alcanzar? Qué querés que suceda contigo? Nde piko reguerovia suerte rehe térã remba'apo rehupyty hag̃ua umi reipotáva? Si vos crees en la suerte o tenés que trabajar para alcanzar tus objetivos. Upéi he'i tembiapo paha, como cierre, Ejepy'amongeta ehai pa ñe'ẽnga reikuaáva ha emombe'u mba'épa omog̃uahẽse upéva rupive opavavépe. Entonces, buscar 10 dichos populares y escribir su significado también, ¿verdad? Copiar y escribir su significado. Oĩ porãva, néi, péicha ñamohu'ã ñane rembiapo aguyje jajohecha peve.